Иахьатәи амш амассатә информациатә хархәагақәа изларныҳәо ала, ҳара убыс акыр шықәса раахыс, абри амш аҽны, февраль 27, ҳгазеҭ Аԥсны анҭыҵыз амш, ҳара, астудентцәа, ажурналистцәа ҳаманы ҳааиуеит амассатә информациатә хархәагақәа рахь. Ҳныҟәара еснагь ихацҳаркуеит агазеҭ Аԥсны ала. Аԥсны дара ирдыруазароуп ҳастудентцәа ишрыхәышҭаароу. Ҳажәа ахьхацыркыз иара убри аҟынтәи ишалагаз, Дмитри иажәақәа, Дмитри Гәлиа иажәақәа, урҭ ҿырҳәала ирдыруеит ҳастудентцәа, избан акәзар, иҵабыргыҵәҟьаны, бираҟк иаҩызоуп ҳаԥсуа массатә информациатә хархәагақәа рзыҳәан ҳгазеҭ Аԥсны ԥсышәала иҭыҵуа. Астудентцәа рзыҳәан даара акраҵанакуеит. Дара абас лабҿаба ианырбалак, аредакциақәа анырбалак, аредакторцәеи дареи, акорреспондентцәеи анеибадырлак, нас ак сыҩны иназгандаз, абри агазеҭ ианысҵандаз ҳәа агәаҳәара рауеит. Абас иалагеит ажурналистика аҟәша астудентцәа иахьатәи рымш. Апрофессионалтә ныҳәа аҽны Аԥсны еицырдыруа абаҩхатәра ду змоу ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа лыбзоурала дара ааԥхьара рыман амассатә информациа хархәагақәа редакциақәа рахь. Раԥхьа аҿарацәа реиҳабы дрыцны имҩахыҵит агазеҭ Аԥсны аредакциахь. Араҟа дара ирыман алшара аредактор хада Енвер Ажьиба хаҭала иацәажәар. Ажурналист иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа хымԥада ԥхьаҟа иалухыз узанааҭ агәыбылра удыркуеит. Абри даара итрадицианы, абри, Гьаргь-иԥҳа, бара быбзоурала, абри традицианы иҟалеит есышықәса ҩынтә-хынтә абас аҿарацәа ҳаиқәшәара, аума ӡаанагоит, дара рзынгьы аума ӡаанагоит, ҳара ҳзынгьы аредакциа аусзуҩцәа аума аанагоит. Егьи, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, бара, есымша, ари сара сзын иҿыцӡам, уамашәа избо усӡам абри бара, абарҭ беиҿкаарақәа, абарҭ ҳаиԥыларақәа, избан акәзар, абри шәарҵаҩы хазына сара дыздыруеит данстудентыз ашықәсқәа инаркны. Убри аахыс ҳаизааигәоуп, ҳаиҩызцәоуп. Ари есымша ус даҟан, сара иҭабуп ҳәа басҳәоит. Хаҭала абра сара ус шьҭа хышықәса ԥшьба срықәуп аус зунаҵы, абри атрадициа ду ҳзеиҿыбкааз азын. Абарҭ аҿарацәа лассы-лассы ҳахьеиқәмыршәо, ҳаигәарҭало, ҳаицәажәо дахьаҟабҵо, даара ибџьысшьоит, шәара ишәџьысшьоит, аҿарацәа, абас шәырҵаҩы, абас лыкәша-мыкәша шәгыланы, зҿлымҳара ду лара ишәзеиҭалҳәо, ишәзыҟалҵо зегьы шәадгыланы, лԥышәа, луаҩра, лыԥсабара зегьы шәҽалархәны шәахьыҟоу даара ишәџьысшьоит. Шәышықәса инареиҳаны ишцахьоугьы, иахьа уажәраанӡа агазеҭ Аԥсны ҳара ҳтәылаҿы иааннакылоит ихадоу аҭыԥ. Иара раԥхьаӡа ацәырҵра 1919 шықәсазы иалҵшәахеит анаҩстәи ажурналистика аҭоурых. Иуеиԥшым аамҭақәа рзы араҟа аус руан абаҩхатәра ду змаз ажурналистцәа. Агазеҭ Аԥсны иааиԥмырҟьаӡакәа иҭыҵуан Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раангьы. Борис Максим-иԥа ҳара ҳаицны изныкымкәа афронт ацәаҳәа аҟны ҳнеихьан, абни агазеҭ иҩыҵракны иманы днеиуан. Убриаҟара аибашьцәа агазеҭ Аԥсны рыдыркылон, ҳАԥсны аԥсы ҭоуп, ҳгазеҭ аԥсы ҭоуп, ҳажәа аԥсы ҭоуп, ҳАԥсны ҟалоит ҳәа, сыла иабазоуп исҳәо, абас ирыдыркылон аибашьра анцоз агазеҭ Аԥсны. Иахьа араҟа аус руеит 10-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Лассы-лассы агазеҭ адаҟьақәа рыҟны иаҳԥылар ҳалшоит астудентцәа русумҭақәа. Сара даараӡа ишәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа аԥхьа инаргыланы шәара, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, насгьы абарҭ рҩызцәа аидтәаларақәа ахьаҳзымҩаԥыжәго, абри аудиториа анҭыҵ абас иаҳзеиҿыркаауа аныҟәарақәа убырҭ хымԥадатәины исыԥхьаӡоит, насгьы иахьа абас ҳҩызцәеи ҳаргьы ҳаидтәаланы имаҷымкәа ҳара ҳхазын иааҳарҭқәаз ауп, аинформациа ҿыц ҳауеит, иҭабуп даараӡа. Иара агазеҭ Аԥсны аредакторцәа, аусзуҩцәа, убасгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳахьшәыдышәкылаз. Ари ахыбраҟны ҳара изныкымкәа ҳааихьеит, актәи акурс ҳантәаз, апрактикатә сааҭқәа хаҳгоз абраҟа акәын, ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ҳастатиақәа ҳаманы ҳанааиуаз, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, абарҭ иргәаԥхару, иркьыԥхьру, мамзаргьы ирымкьыԥхьру ҳәа, аха шәара ҳмыргәааӡакәа, ҳагхақәагьы иаҳзеиҭаҳәаны, ириашаны, агазеҭ адаҟьақәа рҿы ҳастатиақәа анаҳбалак, даараӡа ҳгәы иахәон. Ари аҩыза аиԥылара алахәхара ҳара ҳзыҳәан даара гәахәара дууп. Сара ҩынтә-хынтә аҟара Аԥсны агазеҭ аҿы искьыԥхьхьеит сматериалқәа. Аиашазы, Қаԥшь илҳәон еиԥш, сгәы хыҭ-хыҭуа акәын саргьы ишыскьыԥхьуаз, избанзар сацәшәон аԥхьа инаргыланы, ашәара сыман. Аха нас сматериалқәа анызба, уи сгәы даараӡа ишьҭнахит, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп зегьы. Анаҩс ажурналистцәа аҿарацәа ааԥхьара рыман агазеҭ Республика Абхазиа ахь. Араҟа дара ирԥылеит акыр шықәса ари азанааҭ амаҵ азызуа аредакциа аусзуҩцәа. Астудентцәа ирзеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы агазеҭ аус шауа, иҟарҵеит абжьгарақәа, ирзеиӷьаршьеит аихьӡара дуқәа. В былые времена была дискуссия, журналистика — это наука или нет. Ну, когда наука, наверное, есть какие-то свои специфические моменты, которые нужно изучить. Но пришли к мнению, что журналистика не наука. Просто нужно очень много знать. И вот факультеты журналистики, они призваны дать самое широкое образование. Но самое широкое образование не даст ни один факультет, если не будете самообразовываться сами. Сегодня интернет, он даёт очень многое, конечно, но прежде всего книги и газеты, и журналы, в которых вы хотите работать. Самое главное, конечно, это работать над собой, читать, читать прессу, а не только то, что вы сами напишете. К сожалению, очень много приходит, мы видим молодых, которые просто безграмотные. Не просто там не могут написать текст, скажем, той же информации, но они просто безграмотны, не знают, где ставить запятую, неправильно строят стилистически свои предложения. Поэтому надо читать, читать русскую литературу, читать российскую печать. Очень важна практика, потому что вот, будучи студентами, вы, молодые люди, должны приходить и в редакцию, и на телевидение, показывать свои материалы, чтобы мы могли вам что-то подсказать, помочь. Вы должны учиться и здесь, в процессе учёбы в университете. Тогда вам будет легче и на работу устроиться, и вы будете больше знать. Хочу сказать, что самое главное, чтобы вы были счастливыми людьми. А профессия очень помогает чувствовать себя счастливым. Когда ты идёшь на работу радостным и понимаешь, что тебя ждёт что-то интересное, то это уже, наверное, 75% счастья. И я хочу сказать вам, для этого нужно любить то, чем вы занимаетесь, поэтому сейчас, пока у вас здоровы родители, пока вы молоды, пока у вас есть свободное время, читайте больше, интересуйтесь больше, больше ездите по Абхазии, ходите в походы. Вы должны очень любить, очень любить это дело. Иначе ничего у вас не получится. Поэтому я вам желаю, у вас прекрасный преподаватель Катя Бебия, которая всему вас учит. Приходите к нам, мы тоже вам поможем, чем сможем. Публикуйте ваши материалы, пишите. Добро пожаловать в нашу редакцию. Астудентцәа ас еиԥш иҟоу аиԥыларазы аредакциа аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. За ваш искренний приём, за тёплые ваши слова. Вас очень было приятно слушать. Спасибо вам большое. Мне очень было приятно всё то, что вы говорили. Ещё очень приятно, когда нас вот так вот встречают с таким тёплым приёмом. Мы всё приняли и надеюсь, что мы будем достойны всего того, что вы сказали. Астудентцәа ирыцны раԥхьаӡа акәны аредакциа ршьаҿа ахыргеит абитуриентцәагьы. 11-тәи акласс аҿы аҵара зҵо арҭ аӡӷабцәа акрааҵуеит ирыӡбеижьҭеи дара раԥхьатәи рыԥсҭазаара ажурналистика ишадырҳәало. Иазгәарҭеит араҟа ироуз аԥышәа хымԥада ишрыхәо. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҭыҵуа агазеҭ Аԥсны аӡбахә саҳахьан, аха лабҿабала дсымбацызт аредактор хада. Сара арахь саауеит ҩынтәны, уи еиҿызкааз Екатерина Гьаргь-иԥҳа лоуп. Насгьы сара еилыскааит абраҟа ауаҩы бзиа ус шиуа, уи Енвер Ажьиба иоуп. Насгьы еилыскааит агазеҭ Аԥсны аҟазаара акыр, аџьабаа, нас акыр шаҵанакуа Аԥсны жәлар рзыҳәан. Сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын ари аиԥылара. Ҳматериалқәа ахьааҳго иахьыркьыԥхьуа даараӡа иԥханы ҳахьрыдыркылаз даараӡа иҭабуп. Раԥхьа ҳанааиуаз иаҳбозеи ҳәа ҳгәы хыҭ-хыҭуа абра ҳаҩналон, иара ҳастатиақәагьы ҳаман ҳанааи, ҳашшәыдышәкылаз, агәыбылра шаҵаз, иҭабуп. 25 шықәса аус зуа аинформациатә хархәага Аԥсныпресс аредакциаҿы акорреспондентцәа зегьы русурҭатә ҭыԥқәа рҟны иаҳԥыхьамшәеит. Араҟа иҟаз аӡӷабцәа ражәақәа рыла акорреспондентцәа ҳтәылаҿы ари аминуҭқәа рзы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирылахәуп. Араҟа егьырҭ аредакциақәа рҿы еиԥш астудентцәа ирзеиҭаҳәан аусура шымҩаԥысуа, насгьы иара шаҟа иуадаҩу. Акорреспондентцәа хәҩык ҳаҟоуп, нас акорректор, аредактор, ҳаиҳабы, иара убасгьы аԥсуа версиа ҳамоуп, англыз версиа ҳамоуп, аха уи ҟазҵо даҽа аӡәроуп. Нас хәҩык акорреспондентцәа, ну, на повестке дня ишырҳәо еиԥш иҳамоу аматериалқәа ҟаҳҵоит. Аманда Касланӡиа араҟа аус луеижьҭеи акыр ҵуам, лара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дастудентуп. Лара лажәақәа рыла, аҵареи аусуреи аилагӡара азныказы имариамызт, аха дашьцылеит. Нас раԥхьаӡа уаналаго зегьы уцәыцәгьами, убри аҟынтәи агха ҟасҵома, иахьыҟасҵо, насгьы аформат ашьцылара уҳәа, убри раԥхьаӡа исцәыцәгьан, акысгьы нас ауниверситет аҿы алекциақәа реихьыгӡара, аха уажәшьҭа иаҳа нас сҽамариашан, ишԥасҳәари, Ибылшеит убарҭ ауадаҩрақәа риааира. Сыздырам, исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс астудентцәа ирыман алшара ажурнал «Алашара» аҭаара. Араҟа иахьа аус зуа ажурналистцәа аҿарацәа ирзеиҭарҳәеит русура шышьақәгыло. Ажурнал ҭыҵуеит ҩымз рыбжьара знык, иамоуп 200 инареиҳаны адаҟьақәа. Шәыдысныҳәалоит шәпрофессионалтә ныҳәа дуӡӡа, 100 шықәса раԥхьа Дырмит Есыф-иԥа ихациркыз агазеҭ «Аԥсны» иахьа 101 шықәса, 100 иҭыҵны аҩбатәи шәышықәса инҭалеит ҳҳәар ҳалшоит. Ара, хымԥада, аредакциаҿы аус даара интерес аҵоуп. Ара улафахә дук уаанагоит уҳәар, уи иашаӡам, амц шәсызжьом, акорректор иулафахәы 4000 ыҟоуп, уи азыҳәан иахьатәи аамҭазы аусура аӡәгьы дныҟәаӡом, аха ари аус абзиабара аҵоуп, адоуҳа аҵоуп. Ара иаҳа иҿыцу, иаҳа иҭыҵуа аҩымҭақәа аԥсыԥха шырхо ажурнал ахь имҩахыҵуеит азы, убарҭ арҽеирақәа ҳнапы рылакуп. Ииашаны, рыцҳара аҟынтә ирацәаӡам аԥсышәала иҭыҵуа акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа Аԥсны. Газеҭ ыҟоуп Аԥсны, ажурнал «Лашара» ыҟоуп, «Аамҭа» ҭыҵуеит, агазеҭ ижәдыруеит, алитература уажәларратә, иара убас «Еҵәаџьа», аха иҳамоу иахьа еиԥҟьарада иахьҭыҵуа, иара убригьы гәахәароуп, иҳалшо аҭагылазаашьа иҟоугьы ҳхы ақәыршәаны, абас еиԥш аусура ҳаҿуп. Ажурнал «Лашара» аредакциа атәы ҳҳәозар, шәара ибзианы ижәдыруеит, даҽазнык ижәгәаласыршәоит, ашықәсан ф-номерк ҭыҵуеит, ҩымз рахь знык. Аха уи ҩымз рахь знык иҭыҵуеит ҳәа ус шәгәы иаанамгааит, ари аамҭа рацәак аҵнакуеит ҳәа. Ҳаусутә усгьы ирацәоуп, избанзар шәара ижәдыруеит, ари журнал дууп, 200 даҟьа рҟынӡа инаӡоит. Атираж заҟа ыҟоу? Атираж 500 цыра ыҟоуп. Ажурнал аредактор Дмитри Габелиа астудентцәа рахь ихы нарханы иазгәеиҭеит раԥхьаӡа ажурналистика азанааҭ ишацу аинтерес. Насгьы иара иҳәеит ари азанааҭ алызхуа ишимазар иҷыдоу аҟазшьақәа, аилҟьара, агәымшәара. Аҵыхәтәаны иара астудентцәа дырзаԥхьеит ажәеинраала. Ажәоуп уи, нас, ажәа хыскуп, уи лабашьоуп, ахра ҿыскуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдыскуп, иҭоурыхуп, шьаҭа мырӡкуп. Ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩа ԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Ажәа амалқәа зегьы рмалуп, зны иҳалалуп, зны иҳарамуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп. Есымша ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, са сызцозар, уахь сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәеинраалақәа рыԥхьаразы агәаҳәара рызцәырҵит астудентцәагьы. Нас мышкызны сыԥсы схыҵып, снеиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы, алаҳәажәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьыл гәаҟрақәа зегьы. Аха сымра, уааи умԥшыкәа, сылахь иқәыршә ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа, саԥхьа инеиагеит срыхәхәа, суҳәоит усҟан ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭарҩ шьышь нани, слымҳа иҭарҩ арҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни. Уани дада днаргоит ҭацак, уи иашәала сгәы шьышьы, урҭ ирыцҵа ԥсыуа хаҵак, аԥхаҵаҳәа иҟаԥшьыбжьы. Служит он делам отчизны, презирая слово «страх». Были времена гонений, столько жизней унесли, но не дрогнул на мгновение, ни на шаг не отступил. Он горел в борьбе. борьбе народа за свободу, за права. И слышнее год от года шли в народ его слова. Шло и время, изменяя новых испытаний суть. Ход истории предвидел, выбирал он верный путь. Кто рождён с горящим сердцем, не сгорает уж в огне. Сталь затем ведь закаляют, чтобы не сломить в огне. Ҳәара аҭахума, иахьатәи амш дарбанзаалакгьы ажурналист изы аҵакы ду амоуп, еилыхра амам иара ателехәаԥшраҿы аус иуама, мамзар агазеҭ аҟны. Ихадароу акоуп, ииашоу аинформациа ажәлар рҟынӡа анагара. Сариа Смырԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ.